Ok, hnub no peb los txog lub market dab tsi? Copley. Hnub no peb los txog lub Copley, ces tus no yog ib tug me tub Hmoob xeem Muas puas yog? Yog Yij Tooj Ntxawg no, cov me tub ua xeeb ntxwv thaum ub tso tseg teb chaws no ntag. Ces koj qhia kuv zaj, koj ua nyob lub zos twg? Kab Kab los? Koj yog ib tug tub coj lawv sawv daws mus ncig, neeg txawv teb chaws tuaj mus ncig ua si puas yog? Koj hais tau lus Meskas thiab. Koj ua tau tsawg xyoo lawm? Rau xyoo los? Yog peb sawv daws los no koj puas coj tau peb mus thiab? Tau los? Koj puas muaj tsheb? Koj tsis muaj. Muaj coob los? Koj xov tooj li cas? Hais kom qeeb tsawv hais nrov tsawv na. Tsis paub lus Hmoob hais li cas ntau na yog. 0985 263 735. Hais dua ib zaug ntxiv. 0985 263 and 753. So 735. 735. Yeah. Ok, muaj dab tsi peb mus hu rov qab rau koj. Ua koj tsaug na mog. If someone need me, please call me. Hais lus Meskas na. Yeah, I'm happy to see, I'm happy to be in this video, you know, so I hope some of Hmong from America, when they want to come to Vietnam, I will happy to see them. I will welcome when they come to see my country like this. Ok. So, thank you very much for coming here. Ok, twb zaum na, kuv mam hu los rau koj na. Kuv coj ib pab los xyuas nej na. Ua li ntawd.